atsogoleri amene analembesa ku registrar of political parties. Chipanicho ngakhale chikhale kuti munthu ni munthu mmodzi amayitanidwa abe pano. Ndikumbukira chipani cha malume anga amuna ndife Nkumba masiku apitawo yaleta Nkumba timayitana ndithu ndiye sizoona kuti Honorable Mambo, Aisha Mambo, the president of the party, Ian Batero, amafuna kuononga nsonkhano uno sizoona zimenezo ayo. Chifukwa tinawerenga pa internet, pa social media osiyana yayi amenewa yamena awononga Eugene Convention ni matindi tsutse pano kuti zimene sizoona. Ndikofunika kuti ndiuze nthumwi kuti chipani cha UDF ndi chimene chinabweretsa democracy muno Malawi. Ini lonse mukudziwa democracy inayamba, of course, ife a UDF ndanzathu a 4D tinali limodzi kumenyera ufulu wa dziko la Malawi kuti tikhale pa mtendere. Ndiye sikuti ndi zinthu zodabwitsa kuti tinayitana zipani zonse including MCP chifukwa they are part of amene anachita register ku registrar of general wa zipani. Ndiye tinayitana kuti abwere koma anatiuza kuti sabwera matikani zovuta zina zimene ali nazo. Chipani cha UDF chitawina boma 1994 ineyo as the president of the country at that time, it was my responsibility to set up a government. Ntaimeneyo kunafuneka kuti ndisange cabinet komanso ma civil servants, senior civil servants kuti atithandize kuyenda dziko la Malawi. Ndiye ndikumbukira ndinachita nominate late Zanja Limodzi kuti akhale secretary to the treasury. Ndiye chipani nthawi imeneyo anabwera kuzandiuza iyi amene ndi wa congress musamusange amachokera kudedza ndiye kuti maliponti onse azikapeleka kwa Atembo. I said no, inu mwasanga matipate, mwasanga democracy, inclusiveness. Ndiye lero simunganene kuti silingasankhe ena chifukwa chakuti zipani zina. I want to emphasize this point chifukwa ife atsogoleri nthawi zina we get misled kuti matipate ikutanthauza kuti tizisankhana. Ayi, matipate means kuti tonsefe tizigwirira ntchito limodzi ngati Amalawi. And Sergeant Moses served me well. Almost 4 years he was secretary to the treasury. Ndiye chipani cha UDF chitatenga boma 1994, there was a lot of tension. That's the second point I want to make. A lot of tension in the country. To the extent kuti ndinaona kuti nkofunika naimbira maikazamira kuti ndikaone the late Dr. Banda. Ndipo anadabwa kwambiri taimbira phone kuti manje ndofuna kundibwere. Ndaimbira mama kazamira nthawi imeneyo anadabwa kwambiri kuti mufuna kubwera kuna. I said yes. Ndibwera kuzaona a president wopuma nthawi imeneyo. Of course it was 1995, I think it was.
ndiye ndinapita ntameneyo atupele alika mwana choncho anabwera from UK pa holiday ndinawuza kuti tiye undipelekeze, and I was driving alone. I didn't want to convoy yoti ajira ndo kudabo kuti kuda kupita kuti ndiye tinapita apa nyamba tachoko kumene koko tafika kuja anatilandira bwino, and we had to wait for 25 minutes to kudikira. The president waiting for the former president. I didn't mind about that. But anyway, the impression I had at that time, he's the president, I'm his minister. Mene naona interaction yachi mene naliri. Atalowa menemo, he said, oh, kumpata mona atupere. Oh, he's very tall. He's very tall. I said, oh yeah, fine. Negezana. And what I had wanted that time, kuti tingo jambu tisa chitunzi, kuti chitunzi chimenejo chikale pakani ndala ya boma. Kuti tension imene inalipo antu haone kuti kuti kukanga nako antu akumwamba ako akuguriza na bwino amene tukanga ndi antu apansipa mumvese zamene koweje ndiye tinacheza bwino ndikusiyana ndi namwe ti kudana ndipasa ti kapena yasana ndipasa ndiye in 2005, I think panali pa 5 February, the late Bingu inendapita ku Mozambique swearing ceremony ya Gebuza. Ndinamva kuti achoka mu chipani cha UDF. I will tell you why I'm mentioning all these things. And kuno kumudzi, the Secretary General then called me kuti the president achoka ku UDF akuti mwina ayamba chipani chawo. Ndiye kuna tension yayikulu kuno kumudzi, if you remember. Wena kumasonga miyala, wena kukagula petrol, kuti ayambe kuocha nyumba, ayambe kuocha ma filling station. Then I came back, I think it was 2 days after. Nabula pa airport. Ndinawuza kuti no. Musapange zimenezo, this country needs peace. Kukangana, mkangano sumanga muzi ai, ndiye musapange zimenezo ai. Why am I saying these things? UDF should not be a source of hatred. It should not. UDF should not be a source of division in this country. UDF, as a democratic party, should not be a source of intolerance. That's why I'm mentioning all these things. Zimenumatu wana chair convention, kuna bolila ni patero, afuna kuono kachipani cha kutaita
No, we are one people. If and if Modi, we should not. Ena maganiza kuti matipate ndiyo kuti kudana. No, we should live together. We should learn to live together. Nchifukwa ndikunena mawu onsewa kuti tizikanirana limodzi. UDF ikhale chipani chimene chizilimbikitsa umodzi m'dziko la Malawi. Ndimanena kumbuyoku kuti mukaona munthu wakumpoto ndi m'bale wanu, mukaona munthu wa chigawo chapakati ndi m'bale wanu, mukaona munthu wa kuno kumwera ndi m'bale wanu. Kaya mukapita chakutcholo kuona amulako walo omwe ndi abale athu. Ndiye ndikofunika kwambiri kuti tizikhalirana limodzi as a nation. Chifukwa tikamba kusangana mitundu, kusangana kumene tikuchokera, kusangana mipingo, sizikhala bwino ngakhale pang'ono. Inetu anango ndifunsa kuti ndingopereka moni, koma ndinaganiza kuti ndingenere mawu pang'ono amenewa chifukwa zina zimene zikulakwika tiyenera kuzikonza. Ndikufunireni convention yabwino. Mmene ndikulowa muno naona kuti anthu mwachenako anthu onse muno kuchena. Komanso even the preparations of the decorations mpaka kumawa kuno, I think nali dzulo mafuna kuyimbira secretary general kuti nanenso ndikufuna kuyimbira mpando wa president. Ndiye ndaona kuti nditu nimafuna kuyimira nanenso mpando wa president. Nde naona kuti anyamata amasiku ano hata kundibwetsa. Alibe chokolo kwela. Tichite compete ndi ulendo watu pere, ulendo wa mbaya, ulendo danyu kaya mai patero, that ndizisiye zimenezi. Sina nimatawa. Koma congratulations, I wish you very successful conference. Komaso ndithokoze our sister parties pobwera kuzakana afe kusongano meneko. I wish you all the best. That's why I'm talking about unity. Tizikhalirana limodzi. Ngati ena lindi convention tiyitaneni IUDF tibwera. Chifukwa ndife amodzi. Ndikufunani msonkhano wabwino, kuma election yabwino, ndikudziwa kuti kukhala kusangana mipando yosiyana-siyana. Monga nena aziliro apa. Musango utenga mipando ngati jacket ayi. Alipo anthu ambiri amene amangotenga mipando as a sample. Kungotenga mipando kangokhala ku nyumba 5 years. Kwafunsa kuti mwapanga chani, nothing. Akudikira kuti ati president akafika kukaronga akaendese chipani, akafika kunsanje akaendese chipani, akafika no. If you are taking a position, a responsibility, you have to go and work. Kwa usati kungokhala iyayi. Iya chipani sichikoyenda. Chifukwa wakuti no, it's you. Ngati mwatenga mpando wa executive committee, that's the cabinet. Cabinet ya chipani. Then you have to direct kumeka uzichi chipani ngati chiwine
ndinuyo amene mugwire ntchito. I wish you all the best. Thank you.